Районда Ленин комсомолы премияның 2 лауреаты, 17-нче комсомол съезінің делегаты һәм оешманың үтешенә тос өлеш индергән бик күп комсомол ветерандары яшәй. Уларның барыһы ла комсомол оешма аша үткән. Шунда сыныгып алган. Араларында дәүләт структураларында эшләгәннәр дә, фермерлар да, укытучылар да, табиблар да бар. Тулырак артабанга язмала. Комсомолдың бер буатлык юбилее айканлы районда байтак сарылар планлаштырылгайны. Шуның иң күркәме каланың Таналык күле буенда агас ултырту акцияһы оештырылды. Ветеран комсомолчылар тәкъдиме менән 100 еллыкка 100 агас акцияһы аттында яшь үҫентеләр ултыртылды. Был акцияла каланың бөтә уку йорттары ла катнашты. Шулай ук Баймак урман хужалыгы агас үҫентеләре, Таналык оешмаһы ер, янгын һүндереү хеҙмәте һыу менән тәэмин итте. Баш заводтың арт ягында Қалқаулықта асып тұрған жерге ағас ултыртып йөрөйбез. Һәйбәт итеп үсеп китһен, урман булып, ул безнең өсөн истәлек булыр. Безнең буындар истәлеге һәм хәзерге яшьтәр менән безнең бергә эшләп йөргән ошо моменттар истәлек булып калган. Тарихи датага арналган тантаналы йыйылыш оешманың ветерандарын оҙаҡ йылдар унда ағза булып торган кешеләрҙе бергә йыйҙы. Заманында йәштәргә яҡты юл күрһәткән, маяк булып торган, уларда тыуған илгә патриотик рух тәрбиәләгән һәм илебеҙгә кәрәкле кадрҙар әҙерләгән комсомол оешмаһының роле бөгөн дә һис һүҙһеҙ ҙур булыр ине. Ҡоролош осорҙарында уны тарҡатыуҙың һөҙөмтәһен әле асыҡ тойорға мөмкин. Йәштәр араһынан кәрәкле белгестәр үҫтереү, кадрҙар менән тәьминиәт әле лә киҫкен торган проблемаларҙың береһе. Ул ваҡытта комсомол булган кешеләр һәр ваҡыт иҫләп хәтерләй бит инде. Беҙ үҙебеҙ генә эшләп ҡалманыҡ, өлкәннәргә, ҡартларға ярҙам иттек, шундай ойошмалар булды. Шулай итеп беҙ йәшәнек, һәм дә йәш булғанға инде шулай итеп беҙҙең кеүек менә беҙҙән алып, үрнәк алып, шулай итеп йәшәргә тырышыуларын насип иттем инде. Комсомол ул бик ҙур сәйәси хәрәкәт, абруйлы ойошма булғанлыҡтан, уның сафында эшләгән кешеләр бихисап. Районда Ленин комсомолы премияһының 2 лауреаты йәшәй. Шуларҙың береһе социалистик хеҙмәт геройы Риза Яхиндың улы, атаһының эшен дауам итеүсе алдынғы фермер Рәшит Яхин. Сездә лауреат комсомол исем бирделәр. Яр саҡта комсомолға үҙем добровольно вступать иткәйнем. СПТ-ла уҡып биргәндә, 1-нче курста. Комсомол үҙе бер өмөр инде. Мин комсомолға рәхмәтлемен. Комсомольский молодежь экипажларында, фермаларында аша бер бәхетле, һәйбәт бәхет замана булды. Комсомолдың бер буатлык юбилее ул ябай даты түгел, уның эше өсөн бар тормошон шуға багышлағандарҙың, хатта ғүмерен биргәндәрҙең оло байрамы ул. Тарих һәм хәтер кисәһе лә. Гөлнур Ишбулатова, Ремиян Турин, Яңлыҡтар хеҙмәте.